بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. එමෙ ෆහම් අලගොන බාහදකම් ගොස්සාවානි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ඉස්මු ෆුලතක ආයිෂ ෆුලත මාරිෆා කො දෙනගතුමුගේ මුහිම්මකම අබේවත ඒකතු අලගොන මෙම් ෆෝම් ෆාහ කොල්ලා ෆානේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ඉස්මු ෆුලතක ආයිෂ ෆුලත දස්කො ඒ ඉස්මු ෆුලත උමච්ච ඉන්සානාගේ හිතුගා ලෝබි ඉතුරු වෙච්චකම් ගවානම මොකද ඉස්මු ෆුලත මාරිෆා කො ඒනා දෙනගේ වරක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුගා ඒනාගේ මකාම් මතිරි වෙගෙන් දාක අදී කලාංගේ ඉස්මු ෆුලතක ශිෆුලත ඒනා බොඩ උගෙනුම් වරක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒනා දෙකේ ලෝභය වඩි ගන්නවා. හැම හැම ඉන්සානාගේ හිතුගා මතුවරි ذات فلابේ මාලූමාත් ඉතුරු වරක ඉලාහ බද්දල් කුරුමුගේ ශෞබ ඉන්සානාගේ හිතුවා ඉතුරු වෙගෙන්දේ එහෙමගේ මූසා আলাইහිස්සලාම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හදරතුගා දෙන්නෙවි قال ربي أرني أنظر إليك අලුගවේ ඉලාහුවේ අලුගවේ රබ්බේ තිබන් කදේක ෆානන් ඉබ ඉලාහුගේ ذات ෆුළු දක්වා පාන්දේ ඒ අලගොන් මෙම්මෙන් ගබූල් කරා අගේගතේ ඒ ෆරාතෙගේ නියමත ඒ ෆරාතෙගේ දීලති වන්තක ඒ ෆරාතෙගේ ඉහ්සාන් තරිකන් තා අබදු කෙඩිනේලි අලගොන් මෙන්න ෆෝරම් උදායි අලගොන් මේ ඉන්සානෙක් ගාතුගා එම්මෙ ෆුර්තමාන්නක් එම්මෙ බොඩ බේනුම් වනි කොම් කමකාතෝ සුවාල් කරවිචියා ඉන්සානාගේ එම්මෙ බොඩ එදුමක බාණි ඉන්සානාය ඉහ්සාන් තරිවා ෆරා ඉන්සානාගේ රබ්බෝ ඉන්සානාය පෙනු එම්මෙ කීන කුර්ආන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉන්සානාය දෙමා නියමත ඒ නියමතක අනුලා ෆුරිහම්ලගේ නුදානයති කුර්ආන අල්ලාහ් අංගාපන ඉල්ලදීන අහ්සනුල් හුස්නා ව සියාදා අමකෂෝරුන් ඉහ්සාන් තරීමීහුන්න යම ඉලාහ හදරතුගා ඉහ්සාන් තරි ජසාවේ ස්වර්ගෙක් එකන්තාගේ දශුම් ෆෙන්කෝර් තහිගෙන් ගාහුන් ලහුම් මා යෂාඋන ෆීහා වලදයිනා මසීද් ඉස්වර්ගෙ තෝගා ඉන්සානුම් බේනුම්වා එම්මහා නියමත්තක ඉන්සානාගේ හිත අර හුරිහා නියමත්තක ඉන්සානා නියමත්තක ඉදුම් පරිවා හුරිහා නියමත්තක ලබ්වා ولدينا مزيد أدي إيجي تربس الله لباف الذين أحسنوا الحسنى وزيادة إحسان تري وميهن إحسان تري جزاء أدي إيجي تربس يا الله أنقاف إم بما الله سبحانه وتعالى إحسان تريكم وجزاء إن يوم فريها من نوي إنسانا هميك نسور ولمك أي ඉන්සානාගේ හිතුගා හාසිල් කුරන් බේනුම්වා එම්මෙ මතිවරි නියමතක අනුලා ඉන්සානාගේ ලස්සත ෆුරිහම නුවානේ නියමතෙවෙ එයි ඉන්සානා තාබදි ඉහ්සාන්තරි ඉන්සාන්තරි වඩිගන්න මුන්දිය එකලාංග රහමතායි මදදා එහි තිරික ඉන්සානාය ඔහෙ මුන්දිය ඒ මතිවරි ඉලාහුගේ ذات ෆුල් ඉන්සානා ෆෙනු එයි ඉන්සානාගේ ෆුරිහා ලස්සත ෆුරිහම වෙගෙන් දානේ මකාම් අලගොන් මේ දුනියගේ නසර කොම් බිස්නිස් මීහගේ ෆරාදුන් කොම්මෙ දුවා අලගොන් මෙන සලාමා තහියතා මුබාරක් බාදි ෆොනෝ මුන්දා අලගොන් මෙගේ ගියන්ගේ ෆරාතකුම් මෙදුකඩ වෙන්නති හදියාලි මෙ මුන්දා අලගොන් මෙගේ හාලු අබදුමෙ බලමුන්දා ෆරාතේ අලගොන් මෙගේ නම අලගොන් මෙගේ ෆරාතක බද්දලුමුගේ ෂෞක් උන්නා එයි කාකුතෝ කිහිනෙමුන්න මීහෙත්තෝ දුෂුමුගේ ෂෞක ඉදුගොන්න එම්මෙ ෆුර්තම කවකම්ස්
එම ඉන්සානාගේ හිතුගා Allah subhanahu wa ta'ala ma'arifaakam bodi waraka ilaha baddalumge shawga insana iture Allah subhanahu wa ta'ala e niyome furihama ko devwane e maqsaduga masay pura aluna e maqsaduga masay purumuge shawga insana iturwani Allah dekewa lobi iture de ilahuge zaat pula be ma'lumat insana bodenge embegin qiyamat do Allah subhanahu wa ta'ala altakun surg wadwa insana huriya niyumetta devwa fa ikalange e niyumetta furiya mukura mattaka ituru niyumebwa wahaka altakunna Allah subhanahu wa ta'ala angwan algodu mega istaran che nuktayaki sunna jamaatum berufa bay firugato gahulwarin qabul kure qiyamat do Allah subhanahu wa ta'ala ikalang altakunna nufenna ekam kei warappodu maayuskame ei warappodu maayuskame insana verivegen daana kamek ama yaginum swarga insana waddawa pahuriya anumetake devwa pa insana ya den konkametto suwalu kurve hendu insana ga furtama suwalaka wani eba ilama zaat kur dakwa eno gota ko insana hinga menu je eisa ferege insana kurimeti ga tikamen nuwane bune vechiyam insana debune niyumetta nuwana kurihama niyumetta e rabbu insana nufeni em Allah subhanahu wa ta'ala niyume insana kurihama ko devwane kalang zaat kola insana swargege dakkawan em algon men hituga isnufulutaka asifulutu wah dakka algon men hituga nufila onnanje shawgen mi e ilaha baddalu ilaha zaat fulu dushumuge shaw ekama algon men kemmode fa minbar ekama algon men kura ummeedu adi ein algon men mahrum vedana embes kamaka insana ara anugad ebe kaafarun gawah ka Allah bayan kura kalla innahum rabbihim yawma idhil lamahjubun ama ila hen kunune baamum ebe kaafarun eduoga e baamum ga rabbu fenumun rabbu e baamum hijab kore nek mana kemun ka rabbu nufenna Allah zaat kul kaafarun ka nudakwa iman galurinna me zaat kul fenigen daane e niyume kalange aludaguna tharos ko dewa em duniye ga algon men tafaatu halettoga algon menge aya emburum da arugas emme bodu shawge algon men hituga onnen jeeniye mathuri ilaha baddarum ga shaw e ilahu zaat fulu fermu ga shaw e lazzatu hasil ga shaw adi algon men vishtum baatan jeeni emme bodu mahruma kawani e zaat fulu ferum mahrum jiyai embodu niyumatak waane kalang zaat fulu fenum ka emme duniye ga algon men ekamattaka denje je komme qurbani ekamattaka waanje je komme qurbani algon men waanje Allah subhanahu wa ta'ala ge ussawma ussawm divigen ilahu ma'arifa engin duniye gole insane komo algon men waang beje Musa alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala hadratu ga denne me shawgu adi Musa fa qawmu ge mihum bes kayfan ariyuga emihun jessuma bes bonamun die kadek pan ver salam ge faalu ga nuferni sahar iman en wada wey emihun ge no bak enna bes Musa alayhi salam Allah adu dannawani qala rabbi arini anzuru ilayk e aluge be rabbe mi ala balalu wattaka e balahu ge zaat ful mi ala dakwa Allah wahi kure qala lan tarani Allah wahi kurwani tibayaka timang ilahu feniwade nugandwane e duniyega insanunna wani ekam mahrum fe insana ge jismu insana ge lo ekamaka kuladane no insana ofedifawani epada madhe zaat pala dushumuge baro insana ge lunuga labba fe no qiyamat do Allah subhanahu wa ta'ala e insana ge baro devwa egota insana labba qiyamat do ehm Allah wahi kurani qala lan tarani walakin انظر ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani enekam kadeg faanu farbade ballawas fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani farbade huritaga qaim ga urajjikam ga wanama fasawfa tarani fa kadeg faana timon ilahu feni wada gandawan ekadeg faanu farbade balata honnevi falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan وخر موسى صائقا وساقفان برسكلام اي فربده فاعلو هندوغا فاعلو وديگه هندوغا جعله دكا وخر موسى صائقا فربده فنفن وگم فاباگندي كوني فربد موسى گفان eten feni wada ekade gfan heepul netigen vetti wada
efo ekalege faana heful erubima erubba vidalge qala subhanak ema ilahu astahir wante mitanga alume nukta ki insana ge ilahu ma'rifa kuddane ilahu bishefulta boda insana egum waraka insana ekalaange baddalum ge shauq ituru mundan abadus insana gitu kai shauq onna ekalaange enage dilati wadi gannawa ehiteri wadi gannawa shifa debba musibat taka gilamberikamuga abadu ilahan alugunu dannawa mitibe alugol menna ilahan madada ehiterika abadu ohe munda e matwari ilaha baddalumuge shauq ilahan zaatku fermuge shauq insana gitu embor shauq ekkamuga yen alugol men denje jikum qurbani dene e shauq alugum eto wadi e eperma dahu darajage kankama duniyage insana qurbamu munde hame melobe izzetere ahunna aftum Allah subhanahu wa ta'ala ma'rifa ke um wasawum insana ya qura emme bode fada gei insana ya insana ge haisiyetengu insana ki alakkama Allah subhanahu wa ta'ala ene rabbuke ei bayam mihunna duniyega mi maqsad neenguni ma insana duniyega haya veitu kurani haya battan kurani ena ule ulumuga ena gabul qura henne hiennu ene ki alakkam khaliqai makhluqo ke tafat negani dunia ke mewani de haqiqatan ei khaliqai makhluq Allah e khaliq dengori huriya takechki makhluq huriya insan ne ke ilahu alu ilahu engiri godaka dunia gulen Allah kono atiba insan ne eko me haqiqatan neguni ma e insana by fara hiwa kala timanne ki dunia ke timanne hiduriya godaka timanne hidawa gayawa godaka gulen fonoi fami adi hen insana ulene goy kurassu mattaka hen insana ulene shariatten edu mattaka atimanna pona purmi Allah wane ek nimma insana evani bimuga ilahu shariatam facebook ekma chamal kurge insana Allah qurafa wasiyatak insana ponu veki e maqsad ek no ema insana ene ga rabbu enguni me rabbu ge matwari siwapulu tega isupulu te enguni ma insana ge benge bimuga insana ge imaki koba insana dakkan jehe waagetaka dakka nuje waagetaka insana koggen waanekantaka koggen nuwaanekantaka Allah ga alay gotuga e imuge terega Allah elebi maqsaduga duniyega haya veeti qur'an benge insana engigen de rabbu ma'rifa ko engonima insan feregen ena ge dikametikama ena ga asto agigi haysiyata bimuga engen de Allah ga ismulutaka sifulutaka ilahu ma'rifa ko insan engijikam gawana hame ayekuga Allah ma'rifa ko engama ayekuga insana engigen de war baawar kantattege terega algonum bay asasi kankawon badalaruga insana engen de insana eki rizqu debbe faratekkan rizqu debba faratebba kan Allah ka rizqu debbani insana eki Allah debba rizq beenum kuramik raziq ei Allah ka insana ei rizqu beenum kuramihak embima Allah subhanahu wa ta'ala geha ekalang ehi terikam abod insana edeli hunnan inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin ekalang ei ginagera rizqu debba ilahu adi emmeha parweri kamegge veri ilahu ekalang ema insana ya duniyege hayatuga ulemun daruga insana balive eharatuga shifa debba faraten ene waka enenge mingu sawum kiyanaka men duniyege insanu dimawa hama komme kamaka godigen e insanaage e kamaka ehiteri wodigannawane kalakuwa kan ena qabul kure isam perigi en komme kameke ehiteri kama madadan ena ede madada ehiteri kan ei ena ekalaange wa aluwati kamekkam gavegende ekalaange kuttam kudde wasile dekkam gavegende ei baliun kam gaves bandurahun kam gaves adi bod musibat jawun kam gav innes ein komme halategga ena rabbuga hadrata embo rujoko dua kurun ei ena duniyega ora mati emme mati alukon kamuga vegende emmege nunto rabiya sallallahu alaihi wasallam hadis qur'an ad-du'a huwa al-ibada alukamge asasaki alukamge bolaki du'a huriya alategga ves Allah insana rujuu ei alukamge asasaki e insana Allah rujuu ani komme halategga ves enage hituga emme matweri maqamat deifawa ifaratege hiterikam abadna ummid pura farata kena hitugawa enage veres kalang kan ena qabul kuri veisau peshigen insana Allah teregonna bulum bade vegendan em ei ismu fulutan insana denegen urumuge
فادا توترين ورا مهم فادا لو بدي زيتري أقول ناقول اسمه فرطة ومسألة كي أقول من اسمه فرطة وشارع أقول من ديوم كوريغا بمسألة كي ورا بودا أقول من ميجا أساس تك أوسوت هذين كنا نجيب مسألة أي اسمه فرطة ومسألة كي أمة نسبة نسبة ورا جينا جماعة وميه مغفر دفاع باب مي اسمه فرطة مارا كرومبا إبّك بني الله سبحانه وتعالى اسم فرطك شيء فرطك أقول من ديفي كم غوانما إله إكلام مخلوقنا إبّترويه إبّي عارمن إبّس يهبلك إله الليبودك واقمن عارمن نبرانا مثالك الله أسوا وديكنا واق بنبيا إنسان كريك إنسانو مس أدوه إهما إنسانا يا الله إجبيه إمبيما أمريكاني شيء فرطك لير فشو مري نفسه كأيجا ما نينجت إبس باوتك باوتك إبس يفعل كأنه إيمان نوي إهم ربك إبس يفعل إيمان كنيج أنا بأميهم الله سبحانه وتعالى يفعل الثابت كوري إنما سكلاك إنساننا إكلاك مخلوقنا وتر كوري مي دبابي مسماني صفاتك بابك مغفر دي صفاتك إنكار كوري ميهناي الله سبحانه وتعالى إبتر إنساننا إبتر كريميون هذا كلام الشيخ لطوك مانا بدل كريميون एक मान ओळवाले मियो पेर पुशु ए देह कोते मान पिया ए मान तक अमिल बुद्धिं कुरि मियो पे ओरिया फरात सोने सिफातु बाबु का मगफुरे अलगोन में सुन्ने जमात का अकीदा है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला का जात फुला पे तो इलाह देवा खबर एगे नि कुरान व सुन्नतुने එනු ගත කුනේගේ එම්බෙම එදෙබ්වාපෝ خبرෙන් එදෙබ්වාපෝ ගොතක ඒගේ හගීගී මානගේ ඉලාහගේ ذات ෆුලා ලායකවගම ගොතක් ආලගොන් මෙන් යන් ඊමාම ඒගේ වත්තර ආලගොන් සුවාල නුකරම අදි ඒක මිසාල ආලගොන් නුජම් අදි ඒගේ මාන ආලගොන් බදේ නුකරම අදි එයින් එම්බෙස් ඉස්නොබලක සිහබලක ආලගොන් මෙ ඉන්කාර නුකරම الله سبحانه وتعالى قرآن کا باوا لبا فا اسمه ولا سيفل نبي صلى الله عليه وسلم بيان کرا اسمه ولا سيفل اے مان ہے algon میں چے قبول کر ایک کیفیت ایک وتر ایک مثال می algon میں سوال کرا اچے نونے کی algon کرنے کے انسان کا حساب کا نو دے اے اللہ بیان کر فا گت سيفل تک امام گئی سنت جماعت عقیدہ مثال کا algon بل ماہنگا ام صاف مثال إذ القرآن الله تعالى بيان قرآن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير إكلامي إفادة لكن إبس فرات نوي إكلامي السوا أدي بلوا وديكم بايلا نهاية كي سنة جماعة من جاساسي کو بيان کو دیکھا آیت أي فرتمان إكلام يواني نفي قربا إكلام يا إبس حيثيتكم إبس إتش بطرو ليس كمثله شيء إكلام يا إفادة لكن إبس إتش نوي إبس كتكم الله إفادة لكن إبس إتش نوي إله مثال نوجه إبس حيثيتكم إنما إفو قدم بيان کو أنكم كمل وهو السميع البصير إكلام يا السوا أدي بلوا وديكم بارستنا මිතාංග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එවැනි එකලංග ذات ෆුලං අස්සවා වඩිගතුමයි බල්ලවා වඩිගතුමගේ සිෆ සාබිත් කුරබා එන්නමස් නෆී කුරබා වනි කොචෙත් වත්තරෝ එක් මානක එකලංග අස්සවා වඩිගන්නවේ අදි බල්ලවා වඩිගන්නවේ ඒ අස්සවා වඩිගතුමයි බල්ලවා වඩිගතුමගේ සිෆ පුලුගාවස් එකලංග එව්ස් මඛලූකක එකලංග වත්තරේ නුනේ ඒ වර සාෆු මන්නජ්මෝදි වෙන්න ඒ සිවපොළ ඉස්බාත් කුර්ම එකක වත්තරෝ නෆී කුරු එමෙ ඊවර පස්සේ කම අවගොමෙන්න අල්ලාහ් එකලාග ذات ෆොල එකලාගේ අස්සවා වඩිගම් වා ඉලාහු එංගි මලගොනම් පුන එකලාග අස්සවා වඩිගන්නව ඒක අස්සරබ්බ සවම ඊමාමයි අලුතකුන් දක්කා වාහකයා කුරා කන්තත් එකයි සිද්දුම් එච්ච බොන්නස් ඉතුගා වංහනා කුරබා වෙච්ච කොට තෙහුරියා එච්ච අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අස්සවා වඩිගම් බල්ලා වඩිගම් වා එයගේ අසරක එකෝ ඒ අස්සවා වඩිගතුමයි බල්ලා වඩිගතුමක එකලාගේ එබ්බස් මඛලූකක එකලාගේ වත්තර වෙගෙනුවක් ඒ සුන්න ජමාඅතුක මන්නජකේ හුරියා ඉස්තුම් ෆුලතක ෂෙෆුලතකස්
kihinen assa odi gannawani kihine balla odi gamani balla odi mi suwalaki algomen purum hudda suwale no ei algomen e suwalu kurikam ga vi names algomen ge ilmu e hisaba ka nufora Allah subhanahu wa taala zaat fula begotu algomen ka negene e kalange angwa fe mimbare nuni ei evre ma matveri vanta zaat fula insanai agi e maana ga denegatum vur eme mi baba ki astu waram muhimmu baba algomen mi aqida denegatum algomen dehi rajya ga wes bayin ismu fulutaka inam fuluta eba maana badal kure kuri zamanu ga kure fu be tarjama ta algomen fennar miyas misalaka nabiy sallallahu alaihi wasallam waragin hadis basul ga bayan qurabe walladhi nafsi biyadihi e farategge appuluga timange nafsuwa fara gandi vidalo ni me hadis basuluga bahiri tarjuma ek ege beere pusun dehekode maane algomenterega ammukom me hadis tarjuma kore mudani waragine fara e faratege yadu qudratuga timan kalege faanuga nafsuwa fara gandi vidalo aliyad ga maane ki aray bawga yadu keni ata embima hadis masfuluge wani walladhi nafsi bi yadihi ilah gappuluge hadis ge bayan kurma nabiy sallallahu alaihi wasallam em algon mennaka nonnane e sefula inkar kurai algona bunaveni ekalange zaat fula ekalange isbat kurwa pa sefulege appuluge sivek ehnas ekalange makhluqunna wattare none ei algona bunaveni ei quran laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir emannach ekalange effade investenu ekalange assad balla odige ಈ ಮಂಡಜು ಅವನ ಕುರಿಯದ್ದೇವೆ ಏಕವು ಅಪ್ಪಳು ವೀಮಾ ಅಪ್ಪಳುಗವ ಗುಣಪಿಯ ಇನ್ಸಾನನ್ನ ಎಗ್ಗವಿ ಕಮ ಬಲಾಫ ಬೈ ಬೇಂ ಗುಣಡಿ ಅಪ್ಪಳುಗವ ಹಾಗೆ ನೂನೆ ಗುದುರೆತ್ತರಿಕಮಗವ ಹಾಗೆ ಎಮಿಮ ಎಸ್ ಸಿಫುಳು ತವೀಲ್ ಕುರನಿಗೆ ಮಾನಗೆ ಬೇರೆ ಹುಸು ಫುರುಳಾಲನೆ ಯದು ಕುದುರತೆ ಬುರನೆ ಯದು ಕುದುರತೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಎಂಗೆವೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರಬೇನೆ ವಲ್ಲದಿ ನಫ್ಸಿ ಬಿಯದಿ ಕುದುರತಿಹಿ ಹಿಂ ಹದೀಸ್ ಕುರಬೇನೆ ಎನ್ನವ ಸೇರಲು ಹದೀಸ್ ಕುರಬೇಕು ವಲ್ಲದಿ ನಫ್ಸಿ ಬಿಯದಿಹಿ adi qur'an ga nabiy allah subhanahu wa taala kalam zaat fula be gotu yahudin dekke wahake inkar kurwa yahudin buni yadullahi maghlulatun allah ge appulu dahi vecche appulu wani banduwe mane ke nudebbe insanuna emunna ke abadus allah amadu ga nuba ko baage dekke nuba ko ngi quraba yahudin yadullahi maghlulatun me buni wa qalat al yahudu yadullahi maghlulatun yahudi munye allah ge appulu banduwe wani ilahu ge appulu ko nudebbe yadullahi allah subhanahu wa taala jawab de wahi kore bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha adikete karaage de appulu wani fatura labba tanwas korba yunfiqu kayfa yasha ilahu iradu korbi alakan iradu kore bimbarakai appulu hedu korbe debbe em balli yadahu ede eppule vita wahi kore algomennaka nubule vene ei ehin echke ekalaage zaat fula beode khabar devvimak algomena punvene ei de eppulu wa ennames ekalaage appuluga ekalaage evves nokluga ka evves haysiyatakum wattare none ei algonme kuriyet daanje asas miyak bonapaane timannaka atuga faasa ebawte bunima ege maane ki ei komme atuga hunna wahage none ei timannaka benkuga faasa uttas tijuriga faasa uttas puran atuga hunna wahage eko algomme beswale an nemmiyeku purana to enatuga faasa horiwa insanuge ang hunnati dotto insanuga atuga faasa hunna waga bunani algonme nubulana algonme furoluga faasa ebottege algonme furolada andu baisheno insanuge furolada avuna chenuwe furolada andu bani kara pikapaj enon ehme insana gatuga faasa hutte diwanna gatuga faasa ebotte bunani e buna farata nisbekko e atuga sifa isbatu kureveti e faratuga nek echchege wahage insano kamille ka nudakka tumanna diwanna gatuga meenech ebudu ay maneki tammis minusida ko bese bege e farata ka atenga burik enon ehme nukta ki khulasa ko midanna wale agon mi ga agon samalwan che nukta ki sunna jamaat aqida ki Allah subhanahu wa ta'ala ekalange zaat fula sabit kurava ismu fula sifula algonne ge hagigi muradu
ekalaange zaat fula laayek wegen wa gota e isbaat kurum ennemes ekalaange ya ebbes siwamulegga ebbes haysiyatukum makhluqunna ebbes makhluqa wattar wegen nuwakam algumen qabul kurum en ebbes siwamulegge maan algumen badalu koge nuwan ek maan beeru kusum frola dage nuwan ei algumen naka neegen amil lekan e maanata quraakashe nabiya sallallahu alaihi wasallam angwa goda qur'an angwa goda khilafakash mi emme salamek kambodu godagi mi ege macca ummatuge hatar imamu ashabekanu fahum wadaga ashabekonna efo wadaga tabi'inai atba'u tabi'in ge tereng hatar mazhabuge imamu sunna jamaatuge imamu e mazhabege madhige hingawa pawa magadu asasaki sifatu masalaga me asas min kahala pawa emmeha faraatke wani sifatuge babuga magfura diba loba dizidira hunna oktum muhimmu kamaki algomen fahakun jenu taki Allah subhanahu wa ta'ala zaat fula begotu algomen aam musulukum balafiyam algomen muslim aqida ke rangal aqida ei ekalang zaat ful furiham wegen wakama ekalang nisbe korbe huriya isfulutaka asifulutaka bani furiham koraiwa kama ei ebbe isfulutaka asifulutaka ekalang aaben wakama mi aammuko algomen qabul kura magon aqida e aqida ene fude hagiyatu asase ko balafiyam ennames Allah subhanahu wa ta'ala begotu nuba echen insana qabul kurun ei war nurakka tirikam mane ki ekalang sifulaka begotu insana nuba ko eche qabul kurun eina rangalu manhajun ena kahalun ei ma nurakka tirikam negum mures ei echen negum mure echen nuba ko egun ei ma nuba enno dehembima algon menge beje war rangala mika engigan ei algon men terepes komme saraka medenne kuri zamanu kure bay tarjamataka bay bebe fulun tabaay puri bay aqida ge sunna jamaatun kahala puri bay manhaju aqida ta misalaka ash'ari nai maturidi inge aqida ge asar de rajya isku fudaka ashefurda kurum gawani koffa adi medos de rajye ge ilmun nisbaba bay faratakum waram madu farattagu names mi tarjama mi maana me fumuga puramange vede adi ekama wakalas kurang vede ekankam fettaka achese veliye embejja agum warapoda engi kasharwanje kobaka sunna jamaat manhajki kobaka nabiy sallallahu alaihi wasallam dekke gote kobaka e aqida ka ashabe ko tibbe aqida e agum menna engi kasharwanje agum mentere ga amko beleifa onnani Allah subhanahu wa ta'ala huriha ta ko wodigembe amusulukum bodaru ei ekalange zaafula nisbekkom algon men ekalange denewode gatuma kudrat terikama huriya ko nisbekko ei gos aqida no e names ekalange zaafula begotu algon men bunakum wan me ekalange zaafula huriha ta ko wodigem wakom bunanya ei rangal aqida no ei ekalange zaafula begotu khabar debba bani الرحمن على العرش استوى رحمن وانت رسلا غني عرشي متيغا استوى وديگن كلام ذات فوني اولياء مخلوقون متيغا اما هم دعاء قرار مچا اديكور نبي صلى الله عليه وسلم علگه انген كجگه ایمانكم علگه ایمانكم امتحان پر مٹکا ایک دیکھانو سوال کربے انگو كجگه جاريا کا سوال کربے اين الله الله کو باہی الله کنتا کوئی ඒද කුජා දන්නවනේ පිස්සමා උඩුගේ මතීගේ වි فاشارت البلوات اشاره කරේ මච්ච فاشارت الى السماء උඩ ඉෂාරා කරේ මතීගේ මානේ අල්ලාහ් වේ මතීගේ ඉන්සාන් උරියා මක්රූතම් මතීගේ අල්ලාහ් වඩිගෙම දෙන් හදීස් කරබි මන් අන තිමම් මේ කාපොයි قالت انت رسول الله දන්නවනේ හි අල්ලාහ් රසූලා قال اعتقها فانها مؤمنه حدیث کرے اینا منیوم قرا شینے کی مومن اين الله الله قبا بالسماء الله وني اڈوگے متی گئے امنتم من في السماء قران الله امنتم من في السماء اڈوگا وا کلانگے එම අල්ලාහ් වනි උඩුගේ පුරාදක කලාංග වනි මතීගේ හුරියා අලතකුන් මතීගේ අලතකුන් කිබන් ෆේවේ වඩිගේ වනි එලාව හුරියා මඛලූකාතුන්ගේ කායිනාතුගේ මතීගේ වනි එලාව එම්බෙම අවගම දන්නා කබදසෙයි ඉන්සානුගේ මි කායිනාත් ඉන්සානුම් ෆේවාස් හුරියා khල්ගතක මුලි කායිනාතුගේ මච්ච හිඟා එබ්බස් කානූනේ ගවාදේ රබ්බුගේ මච්චක නොහිඟාන ඒ මඛලූකුගේ මච්ච හිඟා එබ්බස් කානූනේ කවායිද රබ්බුගේ මච්චක නොහිඟාන
ඒ කලාංග වනි මඛලූ තකුන්නා ෆේ වඩිගෙන් වනි خالقای مخلوق تفاوت نگی چه انسان مغفرت نکته کی اولگون men kuriha ku Allah wadigen ve punanya ei ekalaange zaat fulu wa ke noy ei ekalaange ilmu fulai qudrat terikama den wadigatumai baru fulai kuriha mihuriha kamekka ekalaange aulgon men akuga aulgon men insan na ku wadigen ve ekalaange ilmu fulu aulgon men akuga ve ekalaange qudrat terikama aulgon men akuga vehenna me ekalaange zaat fulu debwa khabaraki الرحمن على العرش استوى الرحمن وانت رسكلاange wani ආරුෂීගේ මතීග ඉස්තවා වඩිග එමිස් ආල්ගුමෙන්තරේ බයිපාර නොබෑක මාන කොරෙසිය පොළ එම නුක්තයකි මේ ඉස්මු ෆුලතක අසිය ෆුලත වා කාල්ගොන් මෙන් ශරා කුරාර මේ අසාස්තන් ආල්ගුමෙන් කුරී බෑග එංගෙන් බජේ එංගෙන් ආල්ගොන් මෙන් මේ ගලගල සහ මෆහූමුග මේ වාහකට අබූල් කුරේ ඉරත් කුරේ මාදමාරේ دين باقي وري فيلاوانتك يقول كوريدار ما قلنا ماذا فوق هذا وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته